Jihan Kid. Hai, apa kabar teman-teman? Ayo bermain tebak-tebakan anomali lucu bareng adik Jihan. Sekarang kita mulai ya. Yang pertama, Udin din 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 dun, madin din. ya benar sekali. Ini adalah Udin din din dun. Selamat, kalian mendapatkan 1 bintang. Udin din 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 dun, madin din din dun merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut. Dulunya ia hanyalah seorang manusia biasa. Suara yang kedua, Blueberry, octopusin. ya, itu adalah blueberry nih octopus ini. Blueberry, octopusini. Blup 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 octopusi. Suara yang ketiga, Anpali babel, anpali. ya, Ampali Babel, Ampali Babel. Anpali babel, anpali babel, anpali babel. Itu suara dari Suara yang keempat, Ecco a voi, pusini sushi. betul sekali. Itu adalah Pusini Sushini. Ecco a voi, pusini sushini. E il leggendario Gattini Wasabini. Yang kelima, dengarkan baik-baik ya. Spioniro golubir. Ya, ini adalah Spinugino Golubiro. Špioniro golubiro. Jebeni golub kojeg šalje vlada u javnost. Yuhu, kamu sekarang mendapatkan 5 bintang. Oke, sekarang suara yang keenam. Dengarkan baik-baik ya. Era una volta un cactus gigante. Benar sekali. Ini adalah Cacto Hippopotamo. Il cacto ippopotamo. C'era una volta un cactus gigante con una testa di ippopotamo elegante nel deserto. Sekarang suara yang ketujuh. Bombombini gusini. Kamu benar lagi. Ini adalah Bombombini Gusini. Bombombini gusini. Fratello bombardiro crocodilo che svolge tutte le stesse funzioni del fratello, da bombe alla gente. Sekarang lanjut suara nomor 8 ya. Macacchini bananini. Ini adalah Makakini Bananini. Makakini Bananini. Macacchini bananini. Wow, wow, wow. Bananucci, monkey, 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 yucci. Bisakah kamu menebak suara yang ke-9? È membro di una banda criminale.
adalah suara dari Kiwito Bandito. Yang bisa menebaknya, ayo angkat tangannya. Kiwito Bandito è membro di una banda criminale Roah, Oi Oi e buon amico di Mangolo Mangolini. Lanjut suara yang ke-10 ya. Ada kejadian misterius yang hanya muncul. Ya, ini adalah suara tatata sahur. Ta. Sahur. Ada kejadian misterius yang hanya muncul saat sahur. Sebelum lanjut, ayo jangan lupa tekan tombol subscribe, like, dan share video ini ya. Oke, terima kasih. Sekarang lanjut tebak suara anomali yang ke-11 ya. Espressona signora con il Wah, kamu benar. Itu adalah suara dari Espressona Signora. ballerina cappuccina? No. Espressona signora con il suo charme, una vera dadora. Tebak suara anomali nomor 12. Dengarkan baik-baik ya. Gangster futera criminale. Yuhu, ini adalah suara dari Gangster Futera. Indossa un outfit da gangster, ha un petto fantastico e ogni giorno vaga per il deserto minacciando le persone. Nomor ke-13. Wah, ini pasti semua tahu ya. Tung. Ya, kalian pasti sudah tahu kalau ini adalah tung sahur. Tung sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau Sekarang tebak suara yang terakhir ya. Zebra Zubra, Zebralini. Ini adalah suara dari Zebra Zubra Zebralini. Zebra Zubra, Zebralini, Zebra, Zebrocini. Hayo, kalian dapat berapa bintang? Tulis di kolom komentar ya. Terus ikuti video adik Jihan yang lainnya ya. Akan banyak kuis-kuis seru selanjutnya.